La auscultación pulmonar es la técnica explorativa más importante para poder evaluar el flujo de aire por el árbol traqueobronquial. Esta técnica nos va a ayudar a evaluar el estado de los pulmones y del espacio pleural. La auscultación va a consistir en escuchar los ruidos generados por la respiración. También consiste en escuchar los ruidos adventicios o también denominados ruidos añadidos, y si en caso se sospechara de alguna anomalía. Las zonas están numeradas del 1 al 7 y distribuidas en pares, así la revisión será más sencilla. El primer par se encuentra localizado entre el esternocleidomastoideo, la clavícula y el trapecio. El segundo par se encuentra localizado en la línea medioclavicular entre la segunda y tercera costilla. El tercer par se encuentra localizado en la línea medioclavicular por encima del pezón. El cuarto par se encuentra localizado en la línea medioclavicular por debajo del pecho. El quinto par se encuentra localizado en la línea axilar por debajo de la cuarta costilla. Y el sexto par se encuentra localizado en la línea axilar anterior entre la séptima y octava costilla. En la parte posterior también ubicaremos las localizaciones en pares del 1 al 7. Pero aquí vamos a mencionar solo los puntos más frecuentes en la auscultación. Empezaremos. En el primer par se va a encontrar localizado en el vértice superior de la escápula entre T3 y T1. El segundo par va a estar localizado en la región intraescapular por debajo de T3. El cuarto par va a estar localizado en el vértice inferior de la escápula y T7 en la región intraescapular. El sexto par se va a encontrar localizado en la línea axilar posterior entre la séptima y octava costilla. Y el séptimo par se va a encontrar localizado en la línea media escapular entre T9 y T10. Ahora escucharemos a los ruidos normales. Ahora escucharemos los ruidos anormales.